I, bang hiar hem ke bom ke apangrem prap, netum hem abang ingsamdunri ke. Hei po nang neke, penang neke bom ape neke rocket bom lok si ami neke dui po nang neke nam mo. Pu kali tika baba ho. Nai, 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 nam mo, namde te neke ningve hem vang si vangve neke nam mo de nang thanlo. Ningve rocket bom aplong vek ning de neke. I, nang no karang thengrop re la. Woi, kopi jolo nangtum ke? La bom nang nambipe apot lok si nang nangpo pen lam chetan tekang lo bu. Hala bom ano ko jubu, anghor lo thap tora pangbop dak na. Bai, ko nang ta chini pu mati ko, Diwali is a festival of light pu mati. Diwali is a festival of bomb pu kalidet mati ko ante ho. Oh, te he ko di. Epo, opo, konat lo do ho? Hei, kopi mati ho, ne lapu seta ho, kevanglo, kevanglo. Kopi si nanghang pasi kere mati ko. Nang kehang kapasi kali lati po ho. Bom nam nam nangpo pini Diwali lo ke. Dhai ka, man si lahai lahui pen le poisa chepe-ik lang ma. Ba, ponte, bom e-ap dun ning kente ho Diwali ajo ke. Bai, ko Diwali pura bom avek neng pu kali mati ko. I, bang hiar hem ke bom ke apangrem prap, netum hem abang ingsamdunri ke. Hei, ko lahai ke bang aning hang akam lo. Sita Diwali ahut ke bom avek neng pu alam ave mati ko, lasi itum ke la hem an le talon un chonang thi ho. Hei po nang neke, penang neke bom ape neke rocket bom lok si ami neke dui po nang neke nam mo. Pu kali tika baba ho, lahai abom ke ap ke environment hane hinu mati ko, lasi nang mo nangne lo itum ke. Nai, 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 nam mo, namde te neke ningve hem vang si vangve neke nam mo de nang thanlo. Ningve rocket bom aplong vek ning de neke. Ai, oso ta, lam than ta arjuje he la yo, iphu aphalang no-et o. To, nampidam jokje lo ke ente ho, tangka ave si pu. 3 hours later. Oi, Jangja, koson lo, Diwali aphan ke ready lo bo? Yes, Jubuhu, absolutely ready lo ko netum ke. Yeah, kopi pi lo ko ke ready ke ho, than tho ri han tho. La he, la ante ko la tu ri ri tu romong di tiat light do mati ko. I, i. Lahai hinglep lo ko, langmepik lo ajo lote tu ri ri tu romong eti lo. Anpar ke ningve la ok an cholingpo, hong thikup ke kanji aphan ta lun ahi ta ekdom download lap lo ko. Eh, lason ma netum ta same lo ko lason, thanlo netum ta. Po, mat si Diwali ajo le bom ave pu chethan bang do ma he. Oi ko, changlo nang nang dule le nang pasi mutur ke ho. Hei ka, ningve Diwali ajo bom pangbop pu ne polong bom ajo hang nang nampi pede ma. Eh, anpar kopi polong ke. Anpar pi alang, ne ning thihak mane vangji ko hem pen. Bom nang nampidamde tik tik neke hem vangve pu ko neke pu tekang. Sala. Oh, very good, very good. Lason ni, lason ni. Ko nangpo hane lason ni. Di, neke pu tekang achok lo di. Eh, kemali, thank you nangtum nang support lo po ho. I, nang no karang thengrop re la. Woi, kopi jolo nangtum ke? La bom nang nambipe apot lok si nang nangpo pen lam chetan tekang lo bu. Hala bom ano ko jubu, anghor lo thap tora pangbop dak na. Woi! Kopi bolo ma kemali, la ne ne polong bom pangbop dunji pu, la bom chehang chon ta la an lam pa-ong nai ma nangtum. Nang la ningve Diwali ajo bom pangbop re kopi nai long po ha. Pi la, bang ta pangbop hur titi bo, ne ta pangbop om bo, nangtum ta pangbop ihe. Pangbop be netum ke, bom pangbop be, netum ke, hem isi ok chopru an chonai ningve ke. Pi la ko nang lahai bom pangbop nang la air pollution ahi dokok ibo chinine mana. Chinilo, air pollution do pu ke chinilo. Sita, ne nove hanang pure nangne mati ko nangtum, anu kaprek na pudam mo, bang ta pangbop ulti ke. Ai, ko Jangja som ne han than no, ong yu. To, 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 ne han than baka po to. Cool down, cool down. Nangning thiri no to, anuttin ta to, ning kangsam le than nang to, cool down, de ho. I, tong pare to, angton ta ning thiri lo to, nang than pa, kan to kecheng pen kejut nang than let no to. Lapu kali ti ko jirpo, la Diwali pura hedi, bom pangbop vek nai pu kali mati ko. Kali ke kali he, sita bang na pangbop hur mati ko honte. Laso abang si kachelar nangpo lo ti ko jirpo ho, kachelar nangpo la kamatha kachelar nangpo itum bang. Bai, ko nang ta chini pu mati ko, Diwali is a festival of light pu mati. Diwali is a festival of bomb pu kalidet mati ko ante ho. Oh, te he ko di. I, lasi Diwali is a festival of light pu ko. Lasi hem ajo la turi ri tur bong bong lahai ame si itum thon pensi hem si palang me nangpo ti ko ho. Diwali is a festival of light pu ama kapangbop dun ke bom lok kechokche lo ko rong bang. Lalo kemarli nangtum kipu ta ahok lo ko. I, ako Diwali ahut ke bom avek ning pu ke alam avedet ko. Lason pute bang army atum si aning karong chot lang heko bom avek ning pulote. Lalo ko jubu ahok lo ason pulote. Police army atum ke aning arong pikpik iko. Lalo ti, lason pute bang police army atum ke Diwali ajo ke missile, grenade lahai si bang bom pu ko. Ai, ahok lo ko mali nangtum kaningje ta, ahok lo lake. Lapen ke mathatha ko, la Diwali ajo bang adon tin bom pangbop lahai amihi thu ke air pollution ko-an lone kebat iji mathathe. I, lahelo min alam lo mati ko, nang kachinilo mati ko lahai ke. Chinile ti ko, anpar ke lahai air pollution apar ke kasiksak thu nangli ke emethang lilo. Ente kopi akam si nang bom ke apdun longle pa hem chepahong tekang ma ko. Ai ko bang adon tin si aphuri mati ko, anpar ko-an lone ko bang air pollution kebatji. Lasi ta sopso ke apdun chome ko-an si kebat ri ma pulo ti ko, achi chome mati ko. Bai ko nang achi chole nang bom apdun sita. Achi cho-an ke la air pollution bang bat-i bom mati ko ho. En ke nang bom apdundedet pulote anpar ke hala air pollution along ke batdundelo mati ko, komchet po, lasi ke apdunde si kemelo ti ko ho. Kalang lo ko, ahok lo la. Apdundelo ko neta, nangtum ta apdun nangvelo bo. I, netum ke bom ke apdun nangvelo. La hem asapso talon po, hem isi ok an chopo, kelun kekan lahai an cholo netum ke. Choklo ko mesenlo, lapu na. Bang hajar le bom ahur ta itum ke apdun nangnelo. Ako bang hanta pangbop beji aphan le thanun bom nangkok itum ke dei. I, ti, thanun pare bom nang hu. To ko marlin te nangtum dotha. Ne hem damlang pamo ne po han bom namdam mui pusi pute kang ke namdam thudet pulo ho. To, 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 da, thanun no da. Anke bang hana thanun ko dei, bom apri pu he. Ekdom ko bom ap nangne hu. Oi, to boss, tangte dotha dei ho, kedamlo. Choklo ko jangja, itum banghini anchot kalilo, non ke bangkethom lo yo, itum arong pen ta bom ke apdunde atum. I, ti ko jubu hu, lason le thanun bom nang ho, ekdom adon tin ta mo an ke bom pa-ap nangne ko dei, thanun pakka nang ko. I, ti, choklo ti ho. Nanglitum ta lo, rat atum arju-ik tha ho. Diwali is a festival of light pu dei, festival of bomb kali ho. I, lasi la Diwali ajo ke bom avek ning pu aron ke ave mati ho, lasi apdun nangnelo dei ho. I, lahai bom ahui apdunde pen ilitum la hem an le lapu chepalang mechot pante mepikpo ho. I, lapen la bom ke apdunde abang ke ilitum methang aphan si akemelo ho. La bom apdunde pulote air pollution abang ke asapso kekom abang ke dokokpo mati, lasi itum aphan akeme alam lo la abang ke. I, lasi nanglitum ta hem chotalon noi, hem isi ok an chonoi, ning cheparong noi, lun noi, kan noi, bom abang ke apdunde seta bom abang ke apri ho. He he, la bom cheplangplelo korli, bom cheplangplelo dei ho. I, lake cheplangplelo. I, lasi nelitum la Pongtok Creation ahin pen ta nanglitum kadokave aphan ta Happy Diwali lo dei ho. I, lapen ke lam arjan ta pading-ong-nelo dei ho. Lasi la-an le lam arjan bai pajut-ik kok lang dei ho. Tata, bye bye. Kedamlo dei.